Chante-nous une autre chanson. Le temps d'un dangereux visage de l'amour m'est apparu un soir après un trop long jour. C'était peut-être un archer avec son âme, ou bien un musicien avec sa harpe. Je ne sais plus, je ne sais rien. Tout ce que je sais, c'est qu'il m'a blessé. Peut-être avec une flèche, peut-être avec une chanson. Tout ce que je sais, c'est qu'il m'a touché, qu'il m'a touché, blessé au cœur et pour toujours. Brûlante, trop brûlante blessure de l'amour. L'amour, toujours l'amour, et puis encore l'amour, avec ses petites plaintes et ses grosses malices. Autrefois, au moins, on chantait la guerre, la chasse, le désir de se battre, de tuer. Vous êtes sévère, Renaud. Je n'ai peut-être pas aimé la baronne Berthe comme dans les chansons, mais je tenais beaucoup à elle. Beaucoup. Ma pauvre femme est morte et les temps ont bien changé. Maintenant, tout le monde parle de l'amour. On en parle trop. Je n'aime pas ça. Tu as l'air bien content de toi. Tu oses te permettre de regarder les dames dans les yeux en recoulant tes ridicules fadaises? Je vous en prie, Renaud. Si tu étais pendu au bout d'une corde, la gorge cravatée de chanvre, chanterais-tu aussi bien? Je ne crois pas. Et alors ne chante plus, si tu tiens encore à cette chose pitoyable que tu appelles ta vie.